Үлэ олох тутула. Үлэ хайдах барарыттан, киһи хайдах үлэлиириттэн олох сайдыыта тутулуктаах. Биһиги бүгүн Соколов Виктор Иннокентьевичка кэллибит. Кини сайдыытааҕы дизельный станция тутаах үлэһитэ дизелииһа. Виктор Иннокентьевич аҕата бу баһүөлэк маҥнайгы дизелииһэ этэ. Виктор алта саастааҕыттан аҕатын кытта станцияҕа кэлсэрэ. Ити кэмтэн ыла кини олоҕо бу станцияны кытта ситимнээх. Бу станция үлэтэ Виктор Иннокентьевичтен тутулуктаах диэтэхпитинэ да омун буолбатах. Кини хая да үрдүк үөрэхтээх инженердээҕэр ордук сатабыллаах. Станция ол бу алдьаныытын барытын кини быһаарар, оҥорор. Бөһүөлэк иһигэр дьоҥҥа араас бытовой тэриллэрин уонна мотоциклтан массыынаҕа диэри өрөмүөннээн биэрэр көмүс тарбахтаах дириҥ билиилээх киһи. Соколов баар буолан станциябыт үлэтигэр эрэллээхпит, дэһэллэр олохтоохтор. Виктор Иннокентьевич олоҕун устата үлэни өрө тутан кэллэ. Кини манна Джордантан тахса сыл үлэлиир. Маннык үлэҕэ бэриниилээх эппиэтинэстээх дьон баар буолан олохпут сайдар. Виктор Иннокентьевич үлэ бэдэрээнэ эҥин эһилиэгин бочуоттаах үлэһитэ. Биһиги кининэн киэн туттабыт.